Аны сайын буолар Дыгын оонньууларыгар кыттарга путевка былдьаһыылаах бастакы сүүмэрдиир түһүмэх сэтинньи 29-30 күннэригэр Дохсун кыһыҥҥы стадион манежка буолан ааста. Үс путевканы 58 боотур былдьаста. Күрэхтэһии үөрүүлээхтик аһыллыытыгар Дыгын оонньууларын суолтата үрдээн, далааһына кэҥээн, кыайыылаахтарга ботуччу бириистэр туттарыллаллара ыччаттары спорка чөл олоххо угуйуу күүһүрэн сайдыы баара бэлиэтэннэ. Биһиги ыччаттарбыт бу көрүҥүнэн дьарыктананнар эт-хаан, өй-санаа өттүнэн ыраас сырдык уонна чэгиэн күүстээх буоларыгар бу көрүҥ биһанаабар үрдээх элбэҕи биэрэр. Үрдүк таһымҥа таххан иһэллэрэ тута көстөр. Элбэх уолаттар кыттан бэлэм бэлэмнэнэннэр бу көрүҥҥэ сыстан оҕолорго эмиэ бу первенстволар эмиэ үрдүк тэрээһиннээх ыытылланнар оҕолор бу көрүҥҥэ эрдэттэн кэлэннэр сайдан чочуллан таххан иһэллэр. Мин этэн турардаахпын бу бүгүн оонньуута профессиональная лига кубулуйарын курдук спорка кыратык да сыһыаннаах киһи өйдүүр бу маннык курдук спорт төһөлөөх элбэх бириэмэни төһөлөөх элбэх доруобуйаны көрдүүрүн профессионально дьарыктанар уолаттар мантан бокуой булаҥҥа үлэлииргит онтон киһини сөхтөрөр. Ол иһин биһиги тэрийээччилэр, үүн тэрийээччилэрэ буолбут быһыытынан сылтан сыл аайы таһымын көтөҕөн иһэрбитигэр күүстээх үлэ ыытабыт. Бу быйыл хэпти 2026 сылга Дыгын оонньуутугар кыайбыт уолга бастакы миэстэҕэ биир хостоох квартира биэрэбит куоракка уонна хаччытынан Алексей Семенович Кускурин. Бары иттигит өйдөөн, бастаабыт киһиэхэ туох квартира диэн буоллаҕатта. Иһигэр үс бөлүөннээх. Ону мин бигэргэтэбин эттэ. Сахабыт сирин эдэр ыччаттара бары маннык доруобай эт-хаан өттүн сиппит, өй-санаа өттүнэн сиппит ыччаттар буолуохтарын баҕарабыт. Икки күннээх сыралаах күрэстэргэ көрүҥтэн көрүҥ аайы атын-атын боотурдар кыайан-хотон инники диэки дьулуруйан истилэр, түргэн, сылбырха хамсаныылардаах, күөн күрэскэ дьоҕурдаах, күүстээх-күдэхтээх уоланнар түһүлгэни киэргэттилэр, эдэрдэр элбэхтэрэ, саҥа ааттар тахсан эрэллэрэ сүргэни көтөхтө, 18 сүүрбэ саастаах уолаттар Горнайтан Айаал Бурцев, Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов, Арсен Федоров, Хатастан Иван Степанов Дыгын оонньууларыгар уйаннара-хатаннара биллибит боотурдары уо-уокка түһэртээтилэр, баардаахтарын биллэрдилэр. Бууттарын этэ бустаҕына, систэрин этэ иһиттэҕинэ, кэскиллээх ыччаттар тахсан эрэллэр. Үс төгүл үскэ Яков Дмитриев Кэбээйи, Владислав Попов Нам, Валентин Афанасьев Ньурба, Тутум эргииргэ Алексей Соколов Сунтаар, Айастан Колесов Эбээн Бытантай, Кузьмин Владислав Чурапчы, Мас тардыһыытыгар Семен Онуприев Уус Алдан, Тимофей Большаков Сунтаар, Ариан Мярин Томпо, Ох саанан ытыыга Николай Матаннанов Таатта, Айсен Семенов Өлөөн, Артем Оконешников Орто Халыма, 400 миэтэрэҕэ сүүрүүгэ Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас, Михаил Рупов Үөһээ Бүлүү, Антон Уваров Бүлүү, Хапсаҕайга Артем Дьяконов Кэбээйи, Айсен Семенов Өлөөн, Иван Степанов Хатас, 125 кило ыйааһыннаах тааһы көтөҕүүгэ Алексей Ефимов Муома, Артем Дьяконов Кэбээйи, Александр Пешенников Өлүөхүмэ туһааннааҕынан бастакы иккис-үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Олох ыарахан күрүктэй ааста. Оттон тутума охтаалан бараммын бile хүрбэккис буолаалбытым дьэ. Онтон чатан маска ото онтон маска эмиэ хүрбэ үс буолаалбытым. Онно уже олох ыраах хаалаабыт этим. Очком ыар кэлбэхэтэ. Оттон ханаабын түһэрбэппин. Хүүрүбүн хүүрэбим. Оттон иһин биир на результат кыттабын диэн манна настроуйдаатым. Оны хүрүбэр хүрэммин бэбэр лишкалаатым. Биэһин төрдү хүрэммин. Чахапсаайга киисэбит. Оттон медаль иһэр кисиэхэ наада. Хотя бы медаллаах барым диэммин настроуйдаатым. Уонна хайдар хагаланан да туох ортотуттан хагалаан уже маннык чувствуйдаан киирэн барбытым. До конца оҥоро сатаатым. Биир кыртык итэҕэс өттүлэрбин биир чочуйуохпун наада үчүгдүк. Вот. Билин отто кыртык ынньаныым, онтон этэҥҥэ дальше дьарыкпын оҥорон иһиэм. Бу иһин биир көрүҥнэрбин, маспын даҕаны, хапсаҕайбын, сүүрүүбүн, ыстаныыты барытын оҥоруохпун наада үчүгдүк. Үс иһигэр киирэбин диэн олох эрэнэҕин. Бу хайын да. Хайын бастыырды киирэбин. Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призердэрэ Тааттаттан Николай Матаннанов, Кэбээйиттэн Яков Дмитриев уонна Артем Дьяконов чахчы кыахтаахтарын көрдөрдүлэр, кэлэр сайын Дыгын оонньууларыгар кыттар путевкалар хаһаайыннарынан буоллулар. Улахан күүстээх уолаттар манна барсыбаттар, кыракый сымса уолаттар эмиэ барсыбаттар курдук таас көтөҕө өһөнөр мас тардыһыытыгар. Ол иһин Средний тон көрдөрүү. Наһаа улахан да буотах, наһаа кыра да буотах. Дэгиттэр хайдыылаах уолуттан манна олох тон гибкай даҕаны, түргэн даҕаны, сымса даҕаны, ол иһин тон табыгастаах диэн буола. Иккис уонна үһүс сүүмэрдиир түһүмэхтэр олунньуга Уус Алдан Бороҕонугар уонна муус устарга Чурапчыга буолуохтара.